Rhoi bocsys fêps I ddisgyblion, ond nid fêps sydd yn rhain. Yn lle fêps, ffeithiau sydd yn y bocsys yma, a trwy esbonio pam maen nhw'n wael I chi, mae Bwrdd Iechyd Powys yn gobeithio fydd llai o phobl ifanc yn ei defnyddio. Dwi wedi clywed llawer o blant sydd wedi feipio. I rhai pobl mae'n cool, ond I pobl arall dwi'n really ddim yn cool. Pryd roedd fy chwaer yn ysgol gynradd, roedd hi'n dweud rhywun yn ei dosbarth yn blwyddyn 6 yn gwerthu fêps I pobl arall. Mae just really ddim yn neis really achos rhoi pethau mewn hwnna mewn lungs a stuff, mae ddim yn neis at all. Nawr mae wedi cael ei normaleiddio gymaint I ble mae pobl oedran fi, falle hyn oed yn mwy ifanc na fi, yn hapus rhoi rhywbeth ti'n gallu ffeindio mewn ceir gyda'n ei cyrff. A fy bws ysgol weithiau ti'n gallu gweld y smwg a gallu ti efoglu gyd o feips o gwmpas y bws. Pam byddwn ni'n mwy yna... Ond beth yw'r rheswm tu ôl i'r cynllun yma? Yn ôl Bwrdd Iechyd Powys, mae 20% o bobl ifanc rhwng 11 ac 16 yng Nghymru wedi trio feipio, gyda'r nifer o blant sy'n ei defnyddio'n wythnosol yn 7%. Byddwn ni'n gwybod yn byti feipio dwi ddim yn saff I bobl ifanc I feipio. O ran yr ysgol o dydd y dydd, mae'n gallu ymharu ar canolbwyntio, yn y dosbarth, a hynny'n gallu wedyn ymharu ar dysgu. Pam mae feips yn peryglus? Gyda lluniau o ffrwythau wedi pydru a ffeithiau brawychus, y gobaith yw bydd y disgyblion yma yn meddwl dwywaith cyn defnyddio fêps.